aku tes dulu. Oh, jadi punya aku yang low. Alatnya low kayak kemarin. Tarik sama loader be, Pak? Kalau ditarik aja talinya yang ada tahan. Ada bantuan dari belakang biar talinya nggak terlalu utama, ya enggak. Yang penting muka belakang. Ya, dorong lagi keren. Penyetir ya Pak Rijal, penyetir Pak Rijal. Alat gua mati keren. Ini ketahuan kenal potnya berubut-berubut. Nah, kayaknya kena di tangki juga ini dah. Iya. Aduh, guys. PC-nya, guys. PC-nya, guys. PC-nya yang tenaganya low. Kita dorong kontainer, guys. Yang dalamnya ini nggak tahu apa isinya, berat. Ini harus alat dua ini. PC-nya anjut-anjutan, guys. AC-nya matikan dulu Pak, AC-nya Pak. Harganya low, guys. Mungkin ada trouble di engine-nya ini atau di filter-filternya. Sama aja. Posisi baket kupas aja Pak ini Pak. Oh, pas sampai. Oh, ada stok deh. Bertambah low 03 naik ke listrik lewat 5. Itu aja dulu, kita lepas aja dulu. Nggak bisa guys. PC-nya treble guys. Mungkin mah karena keberatan guys. Aduh. Oke guys, sampai sini aja dulu. Nanti untuk tengah hari. Musik udah di mana keren. Musik bertambah loading keren. Itu jadi 3. Iya. Oke guys, kita kembali ke mana itu? Sudah terukur aja kemampuan namanya. Kayak bebannya tuh. Kita kembali ke tempat kita langsir batu bara dan gendong rame-rame. Ya, terima kasih, jangan lupa subscribe, like, dan komen.